Abiya peue huköm meu'en chip, teugeupap nyoe. Hai meutabeureumon, ya kata that, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang tapeubuet lé geutanyoe malam nyoe beuterus-menerus. Malam nyoe ka jeuet lah na tajok bingkisan ala kadar. Keu ureuëng gasien bacut, keu aneuk yatim bacut. Ka takheun itheun meusiga minggu. Minggu keu awak nyoe mantong ipajoh bu beuh. Ureuëng miskin bunoe, fakir miskin bunoe, minggu nyoe, minggu ikeue nyoe, gobnyan mantong geubloe breueh boh nyang mantong panyang umu geuh. Yang menjadi pertanyaan, dari siapa mereka dapatkan? Nyan malam nyoe meuri wajah bahagia geuh. Watée tajok ala kadar, han geutanyoe meukheun terima kasih gitu. Peue sabab? Peue lom masa lagée lé nyoe keuadaan. Covid nyoe, pandemi nyoe benar-benar telah menyiksa perasaan semuanya. Mandum tanyoe dalam keadaan gundah. Entah sampai kapan bala dan cobaan wabah nyoe berlalu, artinya neucabut keulayi lé Allah. Semoga deungon acara nyoe keu geutanyoe bandum neubri peulindungan lé Allah ngon beureukat mukjizat Rasulillah, deungon beureukat doa fakir miskin dan aneuk yatim beujiôh gampông tanyoe bak musibah. Maka lôn peugah bak adik-adik nyang remaja-remaja, nyang muda-muda, adoe meutuwah, meunyoe teukeudi taneuk tem, nyoe lôn peugah acara nyoe lé, sabab nyoe ata lôn. Lôn jak, ka lôn peugah syarat, meunyoe hana aneuk yatim, lôn jak. Meunyoe hana, lakée meu'ah, bah lôn duek i dayah. Pakon, lôn na buet droe lôn ban. Lôn jak peusapat aneuk yatim sidroe sapat lôn puwoe u dayah. Ilôn nyoe ngon nyang cocok keumeungon lagée nyoe. Ngon laén sampah. Meunyoe neutem mé aneuk yatim u meulasah, lôn jak. Maka malam nyoe saya berterima kasih kepada mandum panitia, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, gurée-gurée, ureuëng chik lôn, inong dan agam nyang ka neudukung acara nyoe. Dan saya berterima kasih banyak, ribuan banyak terima kasih kepada para pemuda, kepada para panitia nyang ka lheueh neugalang dana. Terima kasih untuk semua para donatur yang telah membantu acara nibak malam nyoe. Pakon lôn lakée terima kasih bak aneuk muda? Hana peureulée awak droe ka lakée terima kasih bak lôn. Lôn lah nyang beurhak lôn lakée terima kasih bak ureuëng droe. Peue sabab? Karena aneuk nyoe uroe nyoe na dalam lumpo lôn. Lôn meudoa uroe-uroe malam, lôn peugah bak aneuk nyoe, "Neuk, kamoe doa keu lôn. Paleng kureueng lôn beuseuhat neubri lé Allah. Lôn keuneuk jak meurumpok ngon aneuk yatim siat teupeu, walaupun hana lôn teupeue jok." Sabab kan geuyue jak jok beunda, geuyue jak bri bahagia keu awak nyoe. Geuyue jak bri seumangat. Kon péng ilakée lé aneuk yatim, kon beunda awak nyoe peureulée. Awak nyoe nyang peureulée adalah dukungan mental. Di saat ayahnya sudah tiada, siapa yang datang untuk menghampiri, membekali perasaannya? Nyoe nyang dipeureulée lé awak nyoe. Maka, ilôn ka lôn peugah-peugah, dan ata nyan teungoh lôn peubuet, dan kon göt akai lôn. Lôn teungoh lôn mita cara, beuna jawaban uroe kiamat ingat. Karena na lôn teumé dalam Al-Quran, saban-saban tanyoe na tabeuet. Na ayat dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan sikap geutanyoe, kiban cara tapeutimang aneuk yatim dalam dunia nyoe, kiban cara tahadapi fakir miskin selama tanyoe na dalam dunia. Nyan pertanyaan nyan. Lam donya nyoe akan ada pertanyaan, uroe kiamat na pertanyaan, lam kubu na pertanyaan. Karena katanya, "Man ikhwanuka?" Siapa saudara-saudaramu? Dan antara saudara na kaya na gasien. Meunyoe geutanyoe hana talindungi nyang yue lindungi, berbahaya geutanyoe trok dalam alam barzakh. Ilôn keu na jawaban droe lôn. Cuman karena ureuëng droe nyang muda-muda ka neubantu lôn, meunyoe hana payah lôn jak u rumoh. Pajan-pajan na watée meunyoe na lewat, keu meunyoe hana lôn teumpat rumoh, payah lôn teumanyong. Cuman malam nyoe ka trok keunoe. Berterima kasih banyak kepada adik-adik remaja, para pemuda. Cuman harapan bék malam nyoe tok adoe meutuwah. Ka peugét santunan keu aneuk nyoe. Ka hana ék tacok gampông laén. Padum droe sagai aneuk yatim di gampông nyang mantong yatim. Meunan cit ureuëng fakir miskin padum droe sagai. Cidong tanyoe keu panitia siat. Panitia malam nyoe bék lé bubar. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang seutia deungon nyang geupeurjuangkan lé Rasulullah. Wa walaita man wali, ma wali. Jagalah, artinya peliharalah yang telah aku pelihara, neupeugah lé Rasulullah. Nyoe wasiet Nabi. Peue nyang geupeulihara geujaga lé Nabi? Aneuk yatim, fakir miskin. Ma, idroe na neujak beuet, lôn deungoe Bati peugah, malam Minggu na peungajian umum inoe meulasah. Tiep malam nyang meunan. Tiep malam Minggu. Ayah-ayah nyang agam-agam, mak-mak lôn nyang meuiman dan Islam semuanya. Sira neujak beuet malam Minggu, lôn peurunoe acara, ngat na santunan tiep buleuen keu awaknyoe. Bék sithon sigoe, sithon dua goe, irumpok tuwoe. Mah hana weueh neuneuk nyang laén. Nyoe lakée meu'ah. Na di antara awaknyoe meukupiah. Ijih seubeutôi jih hawa itu beuna kupiah, tapi hana pat ipeugah. Kadang biar dua ipakai, meunyoe dua ipakai ka jeuet. Man pakah hana teumpat ipakai. Aneuk miet nyoe na cemburu sosial. Ilong lôn jak-jak, lôn jak pantau, lôn jak miet. Kiban seubeutôi jih keuhidupan aneuk manyak nyan. Na sama ngon até yatim lôn jameun, meunan lah kira-kira. Mubacut. Maka droeneuh mak sira neujak beuet neupeuteubiet breueh. Bék le neumé, ubé ék neuba. Saboh reugam jeuet, saboh mok jeuet, dub nyang na muda. Malam Minggu sira neuteubiet neumé breueh bacut trok keunoe tapeusapat. Minggu keue tajak beuet lom tamé bacut treuk, breueh nyan takubah lé meulasah. Tajok bak aneuk muda. Ngat ijaga ilée siat. Watée malam Minggu terakhir, malam beuet bulan nan akhé buleuen, óh watée ka trok peunutôp lam sibuleuen, yaitu minggu terakhir dalam buleuen nyan, cok aneuk yatim meunyoe mungken tamé u meulasah. Tacok breueh nyang ka lheueh tapeusapat, padum arée na breueh nyoe mandum, tabagi sama rata, tapeujaroe bak aneuk meutuwah nyoe. Aléh pih mak awaknyoe na geujak beuet. Tacok breueh nyan tajok bak mak jih. Óh lheueh nyan tanyoe ya agam-agam sira tajak beuet tamé péng beu. Ék meuhai teuma péng 5000 tamé sigoe jak beuet. Kon keu teungku, kon keu abati, keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Sigoe minggu sigoe tameuseudeukah khusus keu awaknyoe, taniet keu mak ngon keu yah teuh. Man meunyoe 5000, padum sapo trok lam kubu, kon 2500 sapo. Tanyoe padub tapeuhabéh péng ma teuh sigoe minggu. Barô jih. Pakon jeuet keu aneuk buraja lagée ma. Nyan payah kulakée ma bawai sabab ka that bacut. Artinya kurang ajaran, kurang pemahaman, kurang didikan. Dubna geukeubah keu geutanyoe lé ureuëng syik teuh. Geukeubah gampông, geukeubah lampôh, geukeubah rumoh. Adakah itu tidak bermakna bagi geutanyoe? Meunyoe bermakna, saudara meutuwah, neuci peubuet bacut-bacut. Keupeue teuma Nabi ya tapeugah ata nyan? Ngat jeuet tadoktrin aneuk manyak meutuwah nyoe. Jeuet tapeuingat jih teungoh manyak, "Hai, nyoe ka keuieng, tiep buleuen kamoe meujok breueh keu droe keuh. Tiep buleuen kamoe meujok péng keu droe keuh. Bék kacok-cok ata gob beuh. Meunyoe kacok ata gob, kutheng ôn punyueng, kujok bak polisi." Na pat taancam nunggu. Karena ka tabri. Nyan Nabi ya droeneuh peugah lagée nyan idéh bak droeneuh pakriban. Keu lam sagoe droe lôn. Nyoe lôn tuoh peugah, karena lheueh musyawarah-musyawarah, akhirnya berjalan. Ét malam nyoe mantong berjalan. I kamoe ka meurencana lam sibuleuen dua goe, tapi lawét nyoe baru sibuleuen sigoe. Cara jih bagi ngon tameuripée ramé-ramé. Asé teungku. Hana meuyum péng 5000 meunyoe sidroe teuh. Hana meuyum péng 10.000 meunyoe sidroe teuh. Tapi meunyoe ramé-ramé 10.000 sapo, ataupun sibuleuen sigoe tapeusapat, lam sibuleuen 10.000. Tamé breueh siarée sapo, sibuleuen sigoe. Seudeukah keu awaknyoe, insya Allah akan teujaga mubacut beuban mak jih. Mak aneuk yatim nyan fakir miskin, Bu. Aneuk yatim sikana kana tadroe jih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Meunyoe hana tameutem-tem, insya Allah tanyoe selalu akan menjadi pengkhianat di hadapan syariat Allah. Neupeugah lé Allah, meunyoe pengkhianat udeb, Islam han maju. Meunyoe udeb ureuëng khianat, até geukheun pengkhianat ureuëng Islam, ureuëng nyang na lam Islam nyang pengkhianat na ni. Ureuëng buka pintoe rahasia keu kafé ngat jeuet jitamong iseurang Islam. Makanya hana janggal, pakon uroe nyoe péng rentenir lam gampông wéh-wéh. Meunyoe idéh bak lôn, Bu, na-na ni awak nyang bagi-bagi péng simpan pinjam nyan, pasukan repo. Sabab mandum ngon Honda Revo ijak. Keu alamat awaknyan pasukan Revo. Inong Honda Revo ijak, na inong nyang punéh. Na soe peugah sabab na cok di saboh. Pakon roh meucok, kareuna hana tanyoe. Dan ureuëng geujeuet cok, kon hana yo geukeudesya beuh, teupaksa. Iman geuleumah, keubutuhan ubé raya, bimbingan hana, bak ureuëng lingka ka lheueh geulakée, kon geulakée pura-pura tapi geumutang, kon geuyue meuseudeukah geulakée mutang. Tidak ada orang yang percaya. Akhirnya, inilah yang ditakuti oleh Rasulullah terjadi dalam kalangan ureuëng Islam. Beudôh ureuëng geutanyoe nyang meuiman meuislam, peue hana geuteupeue péng nyan riba? Geuteupeue. Tabeudôh tanyoe tapeugah, "Hai kak, hai macut, hai bang, hai yahwa, hai apa, bék neucok péng nyan, riba, hareuem." Geubeudôh ureuëng nyan geubalek tanyong, "Meunyoe nyoe hareuem, nyang haleue pat?" Jeuet nyang hana kucok tanyoe, nyang haleue pat? Lheueh tabi huköm hana tabi solusi. Han seuleusai nyoe. Kiban cara tabi huköm hana solusi? Sedangkan Islam nyoe adalah solusi geubri lé Allah. Islam bukan ancaman. Islam bukan penindasan. Islam adalah solusi untuk mencari kehidupan yang sempurna. Makanya lagée bunoe tapeugah, nyan péng nyang kana péng keucamatan, nyang ka geupeutang-peutang keupada ureuëng nyang keuneuk peugét useuha keulompok. Maka geuilah daya kiban cara bék riba. Bak akad nyan bék riba. Alhamdulillah, kareuna tatem teumanyong uroe nyoe na jawaban. Kalau seandainya baitul mal pribadi udeb dalam masyarakat, insya Allah kafe nyan payah igulong tikang. Awak peutang péng lam gampông nyang ipeugét simpan pinjam. Nyang sedih, mereka tidak memungut biaya apapun. Kiban ipeumudah. Aneuk yatim teungoh deuk ataupun na aneuk yatim sakét, imai hana geuteuho jak, pat nyang geulakée hana soe bi, aneuk geukarab keunong seutét, ataupun aneuk ka padum uroe ka dalam keuadaan leumoh i rumoh, geucok geupeupulang u rumoh sakét, hana deuh péng, peureulée péng hana le, 500 ribée. Awaknyan siap deungon telepon, ia intat syarat jok KTP sagai. Jok KTP, ituléh, óh lheueh nyan KTP ipulang bak sot, iyue bayeue bacut-bacut. Meunyoe hana ngon geubayeue, iya saweue teutap. Itanyong, kiban kah? Na ngon neutôb buleuen nyoe? Hana, dong tuah kiban cara. Meunyoe na breueh di rumoh? Hana. Bék ilée lôn peugah lôn jok keudroe neuh mubreueh hana i rumoh. Meunoe kah? Ilôn sayang lôn keudroe nyoe, pat neucok 500 treuk. Oh, kubék, hai lôn bék atang kawai hana ngon kubayeue, hana peue-peue, neubayeue jan-jan akhé. Ék nyoe meunan, kon haba fitnah, ureuëng nyang ka teujeubak lagée nyan geumaku. Hana pernah awak nyoe jak sita barang. Hana jak cok manok agam gob, hana jak cok kanon awak watée hana ngon tabayeue. Nyoe keuh nyoe cara ureuëng. Awaknyan iteupeue ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Mereka tak beriman, tapi haba Rasulullah iman. Kalau kamu ingin mengambil kehidupan mereka, berikan kebaikan untuk dirinya. Kalau kamu ingin mendapati hatinya, berikan kasih sayang kepada dia. Ci jok barang kapeue, pasti ureuëng akan toe deungon geutanyoe. Ahsin ilan nas, tasta'bid qulubahum. Itanyoe hana tem bri. Nyang na saudara di gobnyan si awaknyan. Nyang tem bantu nyan keuh nyan syedara. Ureuëng teungoh deuk, aneuk i rumoh sakét, péng geutan, droe geuh hana beurdaya. Soe nyang bela gobnyan, nyan keuh nyan geuanggab saudara. Lôn peugah fakta, kareuna ka lheueh lôn nyang nyata, keujadian i dayah lôn, na salah sidroe aneuk miet nyang jiintat lé ureuëng nyoe geupuwoe di Jakarta, viral jih watée nyan bak Facebook, viral jih watée nyan bak YouTube, kareuna dimeusumpah han lé jiwoe dalam Islam. Pakon? Yoi, trok dalam Islam akan deuk-deuk droe lagée awai. Ipeugah, lôn hana syara ma ku dalam Islam nyan. Begitu pedih, menyayat hati perkataannya. Pakon lagée nyan? Memang deuk, Teungku. Nyoe pat bak punggong ié aqua, ié putra, ié mineral. Ibôh lé ureuëng bak jalan, icok lé jih ijép beukah ié gob bôh. Meubuleuen-buleuen deuk-deuk droe, uroe nyoe jih na sajan lôn, tinggai dayah, jiintat lé Teungku Haji Uma. Di ateueh keusepakatan bersama, syedara-syedara tanyoe, abang-abang tanyoe nyang na i Jakarta, geujak tueng. Nyang geujak tueng sidroe, kareuna nyang ka geutupat. Kareuna ka ipeugah haba, nyang laén teungku ramé. Kareuna keujadian nyoe ka beurlanjut berulang-ulang kali. Itanyoe nyang na carông, óh watée gob ka rhot dalam fitnah, watée gob ka teubalek akidah, kareuna tak sanggup bersabar, hana ureuëng nyang dampingi, tiga dua go éh geubeutôi. Meunyoe meubuleuen-buleuen teungku meuthon-thon kadang hai geutheun. Nyang ka jeuet Nabi neupeugah, ureuëng fakir dekat deungon keukufuran meunyoe hana iéleumé agama. Lôn peugah bak si nyak nyan teuka meureumpok ngon lôn, lôn tanyong, "Pakon kah kabeuh agama?" "Abi, seudeh that udeb lôn." "Pakon seudeh?" "Lôn 17 buleuen umu lam donya, meupisah mak lôn ngon ayah lôn. Lôn tinggai bak nèk. Mak lôn hana lôn turi uroe nyoe, yah lôn hana lôn tupai." Nyan lagèe nyan jipeugah. Lôn geupeurayeuk lé nèk. Deuk-deuk troe rumoh nèk lôn ureueng gasien. Tamat SD meunan-meunan, lôn jak sikula hana bu beungoh. Tilop lôn tan ipatu lôn han. Biasa bu cot uroe lôn jak piléh u lam lampôh gob. Lôn tanyong-tanyong bak ureueng nyang lagèe nyan ka jipeuna-peuna. Tamat SD jih jipura-pura teubiet u keudè panton. Iék mato bacut-bacut trok u Medan, akhirnya sampai u Jakarta. Trok u Jakarta, ireumpok lé sidroe Cina Kristen. Karena weueh, karena sayang kemanusiaan. Kemanusiaan, sosial. Berbicara sosial. Makanya meunyoe sosial hilang, Islam separuh hilang. Meunyoe sosial nyoe gadôh, hana lé rasa persaudaraan, gadôh al-Islamu kal jasadil wahid. Gadôh perintah Allah, berita nyang na lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Meunyoe nyoe ka gadôh, tinggai teungku preh reuloh saboh-saboh. Nyang bèk nak teunak gob beuh. Meunyoe neubela tan peupasai droeneuh ancam gob, watèe na ureueng ka dikeubah geutanyoe, ka lakèe koh takue gob. Peue tugaih tanyoe talakèe koh takue ureueng? Peue raja geutanyoe? Hakim geutanyoe? Jangan memberi mahkamah, padahal kamu tidak pernah berbuat apa-apa. Ci peubuet teungku mubacut, Allah neupeugah, "Muhammad, meunyoe pengkhianat na, Islam reuloh." Nyang teuh pengkhianat nyan, ya Allah. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, nyang tiep-tiep boh yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ureueng nyang nonton deuk ureueng gasien. Jameun na ureueng teumanyong bak Syekh Ar-Rumi, "Adakah musik itu haram?" Ya. Geubalek kheun, "Adakah kalian tahu mana yang lebih haram daripada musik?" Hana. Suara sendok makan yang berbenturan dengan piring, yang terdengarkan gesekan pada telinga yatim dan fakir miskin. Nyan leubeh raya desya daripada jih. Meunyoe nyoe pribadi, meunyoe jih ka keunong gob-gob. Aneuk yatim icôm bèe eungkôt sie i rumoh tanyoe. Tanyoe tatagun eungkôt, tatagun kuah cicrah, mubèe trok u rumoh aneuk yatim. Itanyong bak mak, "Peue bèe nyan, Mak?" "Alah, aneuk meutuwah, bèk kacôm." Tanyoe ateueh kana teungoh tatagun. Meuléng-léng ie mata, mubayang ma nyang hana meuho-ho. Begitu sedihnya karena hana ayah, hana pai peugah. Ijak dong aneuk manyak nyan bak pintoe, ijak ngieng na tajok bacut. Sedih that, oh. Beutôi-beutôi sedih. Lôn na lôn rasa tanyan saba. Nyan nyang lôn peugah nyoe keuhidupan, ata nyang lôn kalon, kon ata lôn kara. Lôn ngieng awak nyoe i dayah nyang yatim-yatim, lôn bi bu hai tem pajoh eungkôt ateueh phôn. Nyan keuh jeuet dudoe lôn buka dapur umum. Lôn boh bu lam rantang, karena lôn undang awak nyoe pajoh bu sigoe ngon lôn. Han ipajoh eungkôt, ipajoh bu tô. Sedih, benar-benar menyedihkan. Watèe tatanyong pakon han kapajoh eungkôt nyan, ijaweueb, "Abiya, han lôn jeuet pajoh. Pakon? Adék lôn, mak lôn han tageungieng eungkôt lagèe nyoe. Watèe lôn pajoh eungkôt, ingat lôn keu adék lôn. Abiya, lôn lakèe meu'ah, kamoe han tem pajoh watèe." Meunyoe nyan nyang teuh. Nyan keuh nyang keudroe keuneuk kajeuet kutong peugah. Alhamdulillah, uroe nyoe awaknyan na pendidikan ala kadar. Teungoh tadidik awak nyoe bèk seumangat, na ureueng peduli. Tapi meunyoe nyoe hana tatem peduli, ibeudôh awaknyan ijak intat péng lam gampông. Han tabi cok, peue urusan bak geutanyoe bidan tajok. Bagaimana cara untuk tajok? Beuna teungku tanyoe kas droe teuh. Kas gampông, kiban kas? Beuna breueh, beuna péng. Nyang takubah, taalokasikan untuk fakir miskin. Setiap saat mereka butuhkan, jangan buat aturan macam-macam. Tapeumudah urusan pakon. Bèk tadhôt-dhôt ureueng nyan. Lam Quran geupeugah, "Wa ammal yatima fala taqhar." Bèk kameuraya-raya su ngon aneuk yatim, geupeugah lé Allah. Kukutok mandum. "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Bèk kajak peuhina, neupeugah lé Allah. Hamba lôn nyang meulakèe bak kah, i kah uroe malam ka meulakèe bak lôn, kupeupapa keu mandum, geupeugah lé Allah. Maka kon na dalam surat Al-Fajr, Neupeugah lé Allah Taala, di saat manusia lôn peunikmat, dia mengatakan, "Allah telah memuliakan kami." Di saat aku sempitkan kehidupannya, dia mengatakan, "Ahanan, Allah ka geupeuhina kamoe." Geujaweueb lé Allah, "Kalla, kajaga tutoe keuh. Bék kamarit beurang-beurang kaho. La tukrimunal yatim, salah droe keuh. Aneuk yatim nyang kuyue peumulia, han katem peumulia. Wala tahuddu ala ta'amil miskin." Ureuëng gasien di sampéng rumoh kah, meusaboh mok breueh hana pernah kapeutabah. Uroe nyoe tanyoe teuancam meunoe, teuancam meudeh, nyoe keuh nyoe bala geubri lé Allah. Ikaphe teungku ima habéh, ingat reuloh geutanyoe. Ngon peue reuloh? Ngon péng. Kita sekarang sedang berperang ekonomi. Ekonomi donya uroe nyoe bak jaroe kafé, makanya mereka berkuasa. Meunyoe le that tapeugah haba, han iputang geutanyoe, han ibi. Nyoe lagée pemerintah geutanyoe nyoe geumutang bak soe? Bak Cina. Cina nyan soe? Komunis. Ipeugah jih peraturan galak-galak jih. Utang sabai tanyoe ka tamutang, iban tapeugah teuma droe teugasien. Meunyoe baroe jih nèk tanyoe kaya, lawét nyoe tanyoe ka papa teuh. Pakon papa? Ka lheueh geupeugah lé ureuëng tuha baroe jih. Aneuk manyak hana moh tao, aneuk umpah umpéh. Nyang laén gohlom na, nyang kana ka peuhabéh. Ka peugah haba sibunta tabu, harta indatu ka rumpok peugala, nyoe geuh deh. Peugah haba meunumpah raya. Péng meuribée that. Na péng tathom boh tapi keu gob. Ci tameuripée-ripée péng, dumpeue seuleusai, trok bak bajée awak nyoe tareumpok bloe. Bajée aneuk yatim meureumpok bloe, silop awak nyoe meureumpok bloe, bahaya. Meunyoe awak nyoe iklik, meunyoe aneuk yatim iklik, ma geuklik. Meunyoe dua droe ureuëng klik, dalam sedetik dua tetes air mata jatuh. Saboh titék ie mata aneuk yatim, saboh titék ie mata ma. Lhée boh tima taklik geutanyoe talakée amphon desya bak Allah, gohlom teuntée geupeuamphon. Dan cukup bahaya meunyoe keucewa aneuk yatim gara-gara geutanyoe. Aneuk yatim ini nyang tanyoe tabloe barang kapeue keu aneuk. Ilôn na pernah lôn deungoe sabab na aneuk miet kheun, "Mak, kiban ilée ayam penyet nyan, Mak?" "Halah, hana moh tao, ka ayam penyet nyan ka ayam keu ipunyie-punyie." Jeuet tapajoh mak, "Pane na manok maté coh mangat tan." Geupeungon aneuk miet. Aneuk yatim itanyong kiban rasa ayam penyet. Itanyoe tacok aneuk tamé u Sigli, tacok aneuk tamé u Keudè Padang Tinggi, taputuri nyoe, taputuri jih, tabi nyoe, tabi jih. I sampéng rumoh tanyoe aneuk yatim, aneuk tanyoe ipeugah, ijih iwoe jak pajoh ayam penyet. Mangat that-that ipeugah. Iya aneuk yatim brem-brem, rhot ie babah. Preh, geukutok tanyoe. Ka jeuet tobat cara meutuah. Khianat. Meunyoe mulai malam nyoe tanyoe bèk lé takhianat. Nyoe nyang ka tapeubuet nyoe, nyoe tateubiet daripada pengkhianatan. Allah neugambarkan dalam Al-Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kafé, ima abéh, imita péng, watée kana, ipeusapat. Lheueh meusapat, yunfiq. Mereka memberi infak, memberi bantuan kepada orang-orang yang membutuhkan. Yang ditargetkan, nanggroe Islam nyang gasien. Keupeue tujuan? Yusaddu an sabilillah. Ineuk peuanco, ineuk reuleuh aturan Allah, artinya ineuk peugadôh agama Allah. Nyoe tujuan. Ibi péng, dudoe icok nanggroe, ataupun ijok péng, han tatueng, itanyoe hana tadroe teuh. Keu leumbot watée tatueng, ipeugah syarat, han tacok, meumasalah, tacok meumasalah, han tacok meumasalah. Soe salah? Salah droe teuh. Kita telah memadamkan dakwah Rasulullah. Maka di antara akhlakul karimah nyang neupeugét lé Rasulullah, meunyoe geutanyoe malam nyoe deungon tapeugét acara nyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah," ngon tabeuet teungku, insya Allah bacut-bacut jeuet teuh. Maka nibak malam nyoe, alhamdulillah, di gampông tanyoe teungku na balai pengajian, na dayah. Maka kepada adik-adik lôn nyang teungoh jak beuet, santriwan dan santriwati nyang teungoh meununtut, nyang awak droe ka kamondok uroe nyoe dayah, walaupun dengan segala keterbatasan, gurée-gurée nyang ka neutem seumeubeuet, neupeurunoe adik tanyoe nyang cut-cut nyang mantong dalam dayah, bersabarlah. Tidak ada kemenangan tanpa ada perjuangan. Tidak ada kesempurnaan kalau tidak ada pengorbanan. Yakinkanlah, pada suatu ketika nanti, kita akan melihat perjuangan yang kita lakukan, akan kita lihat hasil yang menyenangkan. Nyan ka pasti. Nyan ka jeuet droeneuh mak, droeneuh yah, nyang ka neujak jok aneuk neuh u dayah, kon rugoe droeneuh, droeneuh ka laba. Dan alhamdulillah droeneuh ka bahagia ilée silapéh. Patut kita berbangga diri meunyoe aneuk teuh na dalam lembaga dayah. Beurangkali dayah nyang ka tajak jok, Boh kiban han bangga teungku. Itanyoe ma, itanyoe yah, na aneuk teusaboh dua boh geubri lé Allah, mandum tajak jok u dayah. Ia aneuk ureueng laén ijak ban saboh nyan. Pendidikan macam-macam, itanyoe tapadai deungon ileumèe nyang na dalam dayah. Siapa yang lebih hebat? Tentu, meunyoe tanyoe ureueng meuiman, tanyoe ureueng Islam, lebih hebat, lebih memuaskan nyoe perjuangan pendidikan nyoe. Soe nyang ka meunang? Nyang ka deuh meunang geutanyoe nyang ka tajok aneuk teuh u dayah. Intan tah deuh meunang nyan, aneuk tanyoe seumbahyang hana tinggai. Bahkan jamaah, suboh, luho, asar, maghrib, isya, suboh lom, lam jamaah. Deungon bimbingan gurèe-gurèe. Óh lheueh nyan lheueh jamaah, iduek-duek siat, iék beuet, ijak meureunong peue teuma nyang ka lheueh geuajarkan lé Rasulullah keupada para sahabat, lé sahabat geuajarkan ureueng keue nyan. Bèk gadôh ajaran nyan, bèk gadôh peundidikan, geupeugöt kitab lé para ulama. Kitab nyan adalah catatan supaya lé geutanyoe ngat meuho peudoman. Na ayat, na Al-Quran, na hadis, macam-macam dum dalam kitab. Kiban han bangga teuma. Poh nam seupôt aneuk tanyoe ka imat Yasin. Watèe aneuk gob hana mupat rumoh, aneuk geutanyoe ka lheueh na ie seumahyang, Quran ka bak jaroe. Han bangga teuh. Tanyoe jeuet keu ma aneuk dibaca Quran tiep uroe. Peue teuma cit tanyoe nyang bangga teuh, beupungo lagèe aneuk manyak jih. Nyang hana mupat rumoh uroe-uroe malam. Soe po aneuk? Hai ka lheueh tapeugah aneuk manyak jih, ka aneuk ureueng jih. Pat tateutoe teuma lam donya nyan. Aneuk tanyoe ibeudôh poh 4 malam iseumayang tahajud. Meubrok rhot i mata, imeureuet-reuet, imeudoa keu ma, imeudoa keu yah. Beuseulamat iman jih, beuseulamat iman ureueng chik. Inilah perjuangan. Makanya terkadang-kadang dalam pendidikan meuhana kekerasan han berjalan. Teungoh tadoktrin, nyang talawan kon jih. Pakon bingkeng teukadang-kadang, kon jih nyang talawan meuh. Bèk neupike droeneuh até geuthot aneuk droen lé gurèe, kon aneuk droen nyang geulawan. Manusia hana payah talawan, karena kita tidak saling bermusuhan. Nabi ka lheueh geupeugah, "Inna asyadda a'daikum nafsukum." Musuh terbesarmu bukan orang lain, tapi dirimu. Lam tuboh tanyoe na nafsu. Lam tuboh tanyoe na nafsu amarah. Syaitan membisikkan sesuatu kejahatan. Meunyoe nafsu teuh hana bereh lom, iman teuh hana kong, Islam hana bereh, maka berbahaya. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, innad dunya bahrun amiq." Hai aneuk meutuwah, donya nyoe bèk kapike sare beuh. Ikeue mata kah memang donya nyoe sare, hana ie. Dunia ini penuh dengan kesenangan. Tapi ingat aneuk meutuwah, ngon pandangan zahiriah, donya nyoe memang kon laôt. Tapi nyang kubé buet aneuk kupeugah bak kah, "Innad dunya bahrun amiq." Dunia lautan yang sangat dalam. "Wa qad agharaka nasun katsir." Alangkah sungguh celakalah, sungguh tenggelamlah, sudah banyak orang yang meninggal karena mereka karam, tak menyiapkan sampan untuk mengarungi lautan dunia. Kon sidroe dua droe aneuk maté ureueng. Jai that ka ureueng imuet lé laôt donya. Laôt donya leubeh ganas daripada laôt nyang na dikeue mata, nyang rasa ie jih masen. Laôt nyoe teungku leubeh parah. Meunyoe lam laôt jih na eungkôt ié, inoe pih leubeh raya bak ié. Meunyoe i laôt jih na hantu laôt, meunyoe keunong hantu laôt nyoe, hana ubat teungku, hana peue tateukeumeu'en han puléh. Cukup parah. Nyang toh taun nyang na inoe i darat nyang geupeugah laôt. Meunyoe uroe nyoe gu taun modern baru, game. Nyan leubeh bak burông tujoh, burông sikureueng blah. Keumah ibu nyang na imun. Aneuk miet meunyoe ka lalée ngon game, icrôk, ijak beuet han ijak sikula ata. Hai ayah meutuwah, that nyoe baleueh na ureueng meungadu bak lôn, na tanyong bati. Teumasok teulat meujak bacut, bunoe lôn deungoe haba salah sidroe hamba Allah nyang ijak meungadu aneuk geuh nyan yatim uroe nyoe kareuna hana suara, keumah ai hana yö, lalée ngon game uroe-uroe malam, iseumayang mita. Lôn deungoe curhat geuh nyan, dua-dua ngon bati bunoe kan. Nyan ka itu mai nyan. Godaan nyang na dalam dunia leubeh parah. Meunyoe ureueng geujak u laôt hana geumé kapai, lham geuh. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Nyak, laôt nyoe beuh, geulumbangnya tajam, airnya kuat. Kalau kamu tidak mempersiapkan bekal, maka kamu akan tenggelam. Peurjalanan gata panyang neuh, nyoe gata ka tatreun dalam laôt. Dua boh nanggroe treuk neuh payah kalingkeue, nanggroe kuburan ngon nanggroe akhirat. Kon siat peurjalanan, meuleupah trép. Sediakan beukal, sediakan kapal. Naikkan layar nyang kokoh. Peugöt taloe beutimang, ikat layeue beutimang, mé beukal aneuk meutuwah, karena tak ada pertolongan di dalam lautan. Bak teungoh laôt teungku hana soe bantu, maséng-maséng nafsi-nafsi. Begitulah di dunia. Maka geutanyoe ngon seulamat dalam dunia nyoe, meunyoe tapeugah gambaran nyang panyang, godaan jih, macam-macam dosa. Ini adalah godaan yang dapat menenggelamkan. Nyang maté kon tuboh, nyawöng ngon Islam tanyoe gadôh. Meunyoe gadôh iman, gadôh Islam, alamat, faulaika humul khasirun, kamu itu menjadi manusia celaka. Geupeuingat lé Allah Taala dalam Al-Quran, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bèk keunong peungeut buet aneuk. Bèk keunong peungeut buet keuluwarga. Bèk karena jabatan, karena kekayaan, karena kesenangan. An zikrillah, sehingga kita lupa terhadap aturan Allah. Meunyoe pih tapeulikot Allah, tacok asoe donya, faulaika humul khasirun. Nuraka ka lheueh geukeubah, malaikat ka geupreh gah lam kubu, geupeugah lé Allah. Ka karab laju bacut treuk ngon bagah trok keudeh. Hana peue teuh meuhabéh-habéh. Nyoe dubnoe nyang tarasa gohlom jeuet keu, han jeuet keu peulajaran nyoe. Allah Taala ka lheueh geukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturanku, hidupmu selalu saja dalam kehancuran, geupeugah lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Akan Aku balaskan kejahatan yang kalian lakukan. Kalian telah menghancurkan agamaku, maka ingat, akan Aku hancurkan kalian. Zahir dan batinmu akan selalu dalam ketakutan. Neupike droeneuh na seunang neuh. Ék seunang geutanyoe tapeubuet desya. Ék bahagia geutanyoe talawan Allah. Tak akan pernah. Tidak akan pernah ada kebahagiaan bagi orang-orang yang melawan aturan Allah. Neuingat, Allah neumeusumpah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Aku hancurkan kalian sehancur-hancurnya karena kalian telah menghancurkan perjuangan agama nyang ka lheueh geumé lé Nabi lôn. Ci kalon, soe nyang ka meunang? Ureuëng lawan huköm Allah. Awak meukat sabé, i donya akhirat hana seulamat. I donya ibi crok lé peulisi, trok lam peunjara, deuk-deuk droe, óh lheueh nyan dimeulhö rata sagoe. Ngon peurumoh idudoe cre, ngon aneuk ijak saboh-saboh. Pakon sampai keujadian lagée nyan? Karena bimbingan hana. Yang ditakuti daripada kejadian yang demikian itu adalah pengaruh nyang bagaih meupeungaruh, aneuk yatim nyang hana bantuan, nyang bagaih terjebak, ureuëng gasien nyang hana pembelaan. Maka geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Islam ada karena kuatnya, Islam kuat karena kuat persaudaraan. Meunyoe maséng-maséng nunggu Islam nyoe han bergerak, makanya neupeugah lé Allah peue? "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék lé tameudawa, bék lé tameupake. Selamatkan generasi, jangan salahkan mereka. Ramé ureuëng peugah lagée nyoe, hana tadeungoe peugah haba ngon aneuk muda lagée nyoe. Kreueh ban keue ngon balikot, nyang tukang seuôt, nyang tukang kheun nyan tho, ureuëng tuha gampông. Keu tho geukheun, ka aneuk keumuen geuh. Hai aneuk muda lam gampông ka dua mang, ya. Siapa yang gagal? Orang tualah yang gagal. Keupeue tanyoe tuha-tuha lagée muphom urusan that? Nyan aneuk manyak mumang dua boh nyang tapeutupat. Iya aneuk muda hana iboh yum ureuëng tuha, lé ureuëng tuha hana geuboh yum aneuk muda nyoe tangieng rata sagoe, tapi hana teujadi lam gampông tanyoe. Buktinya sepakat. Nyoe dubnoe teudong tenda, nyoe dubnoe seumarak acara. Alhamdulillah. Karena gét perjuangan, maka jaga persatuan nyoe beugét. Kon mangat teungku bak tapeumupakat, hana saban pendapat, tetapi iman dan Islamlah yang mengajak kita untuk lebih tahu arah yang sebenarnya. Maka kepada adik-adik, mak-mak mandum, adik-adik lôn, mak-mak mandum, ayah-ayah, abang-abang, nyang na aneuk lam dayah, bék keucewa droeneuh. Meunyoe aneuk droeneuh item duek i dayah, mubahgia neuh. Man teungoh watée rayeuk putra ipajoh biak, hôi jak, hana gaji, hana ini, hana itu. Ha! Allah Taala tidak pernah menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah menyediakan rezeki untukmu setiap masa. Nampak? Allah hana geumeujanji padum gaji geutanyoe lam donya nyoe. Tapi Allah ka lheueh geukeubah rezeki geutanyoe dari uroe nyoe sampai ngon uroe maté teuh. Meunyoe ka jatah maté teungoh beungoh, rezeki geutanyoe juga habéh. Sahib Jarumiyah geukheun kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, beuyakin adoe meutuwah. Peue geukheun? Untuk seumangat geutanyoe. Memang nyan kan geupeugah keu galak-galak, memang lagée nyan. Karena dasar Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Geudukong lé Rasulullah, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa, jalan keluar geujok lé Allah, rezeki mudah, adak hana brat that usaha. Geutanyong lé sahabat, "Soe ureuëng nyan ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqaha fi dinillah," orang yang rajin dan tekun untuk belajar ilmu agama. Tafaqoh. Meunyoe tanyoe ureuëng jak u dayah, tafaqoh nyan ateueh wazan tafa'ala. Meunyoe faedah jih takalluf. Peue takalluf? Tidak berhenti pada suatu masalah. Terus belajar dan belajar. Bék bosan-bosan. Lagée ureuëng taubat, lheueh geutaubat geupeubuet desya, lheueh geutaubat geupeubuet desya. Meuriwang-riwang bak-bak thot. Sampai kapan kamu akan demikian? Teruslah lakukan taubat sampai engkau bosan berbuat maksiat. Bék bosan taubat. Peue geukheun? "La li sahibil ilmi ma'kul." Tidak ada bagi penuntut ilmu itu manusia yang hidupnya dalam kelaparan. Neupeugah, "La sahiba li talibil ilmi ma'kutun." Tidak ada bagi penuntut ilmu. Nanti setelah kalian mendapati ilmu, kalian akan menjadi pengemis di atas permukaan dunia. Han. Gohlom na ureuëng woe lam dayah jak mita seudeukah lam gampông untuk kebutuhan makan. Hana pernah. Pakon? Jaminan Allah, jaminan Rasulullah. Hana yakin di tanyoe keu jaminan Allah, hana yakin keu jaminan Rasulullah. Kenapa kamu tak yakin? Padahai tanyoe tapeugah beriman, tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon malaikat, tameuiman ngon uroe kiamat, tameuiman ngon Quran. Meunyoe tapeugah beriman, kenapa kamu merasa tak nyaman dengan peue kheun, dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, dengan apa yang telah Allah Taala janjikan kepadamu? Jangankan manusia biasa, Allah Taala ka lheueh peugah, makhluk yang melata-lata dalam dunia, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semuanya sudah tercatat dalam gudang Allah, gudang rezeki, gudang rahmat. Makhluk yang hadir u dunia na rezeki geubri lé Allah. Peue nyang ka susah that. Maka kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, meunyoe geudhôt bacut sapat lé gurée watée salah, nyan kon geudhôt kah nyoe. Gurée kah teungoh geumurusan ngon Iblih. Kah keuneuk plueng hidayah, ipakat jak Iblih, ipakat jak lé nafsu teuh. Igoda tanyoe lé syaitan. Maka gurée geutanyoe ka na leubeh panyang pikeran geubacut. Gobnyan ka lheueh geupeubuet lé gurée geuh. Geulawan droe geuh. Ka plueng geudenda. Nyang geudenda kon kah. Peue cit? Nafsu droe geuh nyang geudenda. Nafsu droe geuh nyang teungoh geubi arahan, geubi doktrin, bék dipanco gata, hai adoe, inong agam, meunyoe gata anco, ma ngon yah gata juga anco. Kareuna geupeutanggong jaweueb geutanyoe lé Allah bak ureuëng syik teuh. Tanyoe lahé u donya lam keuadaan hana desya. Ma ngon yah tanyoe geuteurimong geutanyoe mandum teuh. Droeneuh mak, uroe nyoe ka jeuet keu mak, tapi droeneuh aneuk gob. Droeneuh yah, uroe nyoe ka jeuet keu yah, tapi tanyoe awai aneuk gob. Yah tanyoe, nek awak nyoe. Tanyoe geupeutanggong jaweueb lé Allah lahé u donya. Nabi neupeugah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Nyang lahé u donya mandum suci tanpa desya. Lheueh trok keunoe lam donya ka raya, ka na desya. Geupeugah lé Allah, "Nyan hamba lôn bak kah beuh, kutitép aneuk-aneuk droe keuh, tapi hamba lôn, darah-darah kah, tapi lôn nyang cipta." Kujok bak droe kah hana desya, iwoe bak lôn lagée thot beuh. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu pulang kecuali sejahtera. Jangan kamu pulang kecuali dirimu dalam keadaan selamat. Kiban cara selamat? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Beuyo keu Allah beubiet-biet, insya Allah geutanyoe akan aman. Kiban cara ngat yo keu Allah? Bék tameungon ngon Iblih. Kiban cara lé Iblih ipeungon geutanyoe? Ipeugalak donya bak geutanyoe. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencari dunia, cinta dunia berlebihan menyebabkan kita terjebak dengan kejahatan. Maka kepada kaum muslimin dan muslimat, geutanyoe mandum teungku memang pernah salah. Geutanyoe mandum pernah memang berbuat dosa. Siapa yang tak pernah salah? Jujur saja, kita bertobat karena Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu. Bertobatlah kepada Allah dengan sebenar tobat sebelum pintu tobat itu tertutup bagi pribadimu. Kiban tertutup pintu tobat pribadi, maté trok malek maut, nyan sama dengan ka geutôb pintu tobat. Kon pintu tobat tok geutôb lé Allah teungku. Allah Taala akan geutôb pintu ileumé. Kiban cara geutôb pintu ileumé? ngon geucabot nyawöng para ulama. Berarti tanyoe hana rhot tamong lé dalam ileumèe nyan. Ujong-ujong jih tanyoe tinggai dalam keubodohan. Sigohlom pintoe tobat geutôb, sakarat bacut. Sigohlom jak beuet itam, neujak beuet, roh mantong na ureueng seumeubeuet. Roh mantong meulasah teuhah, seumantong teuhah meulasah, neujak. Bèk na lom, bèk na pusu-pusu tica, neujak beuet. Bèk neujak meulasah, na keudroe-keudroe kaméng droeneuh. Kon nyan nyang geuyue. Seulama mantong na teungku imum, mantong na ureueng dang imum, mantong jeuet taseumayang jamaah, kon na tadeungoe bunoe uroe Jumat geukheun lom lé teungku imum watèe seumayang Jumat. Lheueh geukamat, saf, rapat, teupat. Geuyue beurapat saf, beuteupat saf, dong beurapat-rapat. Rapatkan saf sebelum saf itu dijarangkan. Nyoe uroe nyoe ka jareueng ladôm ka. Nyang ka jeuet dumpeue ka lheueh geupeugah. Sigohlom itam han ibi krab-krab, ka peukrab laju, dua uroe treuk dipeurintah beujareueng. Nyoe uroe nyoe ka jareueng gob. Pakon jareueng? Na corona bak teungoh. Iji pih jak seumayang jamaah. Soe beurangkat soe wai corona nyan, nyang jeulaih jih makhluk Allah. Ipeugah dong keudeh lom, keuneuk dong lom sidroe. Payah jareueng. Neuhieng jeuet, neukhém jeuet, tapi uroe nyoe keujadian. Jak sikula beurajin-rajin, sigohlom sikula nyang geuthat. Keu mantong nyang ureueng nyang jak-jak sikula, tapi jak sikula nyan meunyoe peureulèe jak tajak, meunyoe hana, hana payah. Nyang brat geuyue mita ileumèe agama. Roh mantong teuhah dayah neujak beuet. Tapi mandum ata nyan akan teutôp teungku. Ngon geutôp donya lé Allah, semuanya tertutup. Maka pelan-pelan Allah Taala juga geutôp. Uroe nyoe jangan saling menyalahkan. Bèk gadoh tapeusalah kafé. Kafé memang salah. Kalau kita tahu mereka salah, kenapa kita tidak berbuat kebenaran? Kalau kamu takut kemiskinan, kenapa kalian tidak mengumpul harta? Kalau kita takut terhadap kegelapan, kenapa kita tak membawa cahaya? Keupeue tapeudaléh gob, tapeudaléh mata uroe, keupeue jak lôb nyoe ka seupôt? Mantong mangkareman that reuncana seutôp mata uroe cit seutôp that. Mata uroe cit ilôb jih. Watèe seupôt mata uroe ilôb. Meunyoe han ék taduek lam seupôt, beuna listrik. Peue lé mata uroe bèk kaya atô-atô lôn ikah. Na watèe singoh han kuteubiet lé. Nyoe teungoh mangat kutem jak-jak lôb, oh, kutem jak, kutem lôb, kutem jak, kutem teubiet, kutem woe. Beumangat sawa keu bacut. Nyoe kuteubiet singoh han kuwoe-woe na keuneuk. Nan tujan iteubiet han iwoe-woe. Até iteubiet dajeue. Uroe dajeue teubiet, mata uroe iteubiet. Tapi iteubiet uroe dajeue teubiet. Hana ilôb mata uroe lagèe ilôb biasa. Nyan barô itanyoe pangpo teuh. Dan bèk gabuek that tanyoe ngon donya nyoe, bèk susah ngon gadôh donya. Mandum peureulèe keu donya, tapi bèk rutot. Di antara bahagian donya mata uroe. Mata uroe tiep beungoh iteubiet, tiep seupôt ilôb. Mandum peureulèe keu mata uroe. Ureueng adèe padé peureulèe mata uroe, awak keureuja kantô peureulèe mata uroe, lé ureueng jak u blang peureulèe mata uroe, lé ureueng meukat peureulèe mata uroe. Soe nyang hana peureulèe keu mata uroe? Mandum peureulèe keu mata uroe. Tapi lé mata uroe lé teubiet seupôt teutap ilôb. Itanyoe mandum tergantung dengan sinar matahari. Tetapi di saat matahari terbenam di waktu sore, kenapa kita tidak pernah melihat ada orang yang menangis, ada orang yang putus asa, bahkan sampai gila, hilang akal sehatnya ngon gara-gara ilôb mata uroe? Nah, dalam nanggroe nyoe, ureueng geuklik han geuwoe u rumoh. Geujak gadeng bak teungoh blang, geuklik ubé raya, geutulah pingkui ateueh-ateueh, geumanoe lam lueng han geudeungoe-deungoe. Tatanyong, "Keupeue neuklik droeneuh mata uroe ka ilôb?" "Ma pakon man nyoe ho kujak lôb." Hana lom lagèe nyang keujadian kan? Pakon hana? Karena kita yakin besok pagi matahari akan kembali terbit seperti biasa. Tanyong meunan. Hana susah, mata uroe nyoe ka gadôh. Tapi hana susah, rilek keudroe teuh. Yakin geutanyoe singoh beungoh iteubiet lom. Pakon óh watèe meuninggai ureueng, óh watèe hana péng, óh watèe gadôh honda, ka taklik tajak jak-jak ateueh jalan muphom cap that. Uroe nyoe na singoh gadôh, nyan naseb nyan gadôh. Droe-droe teungku akan tawoe. Begitulah geutanyoe tadidik jiwa, begitulah geutanyoe tadidik mental keluarga geutanyoe. Jangan sangat tergantung dengan permainan dunia, karena kita tidak akan pernah bahagia. Orang yang selalu mencintai dunia sepenuh hati akan sangat sukar mendapati kematian. Susah tanyoe watée taingat keu maté. Maka, mi dan ayah, teungku-teungku banmandum, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Nyang pat na keureutah, watée ka poh 12, bèk sampai masalah, ha, nyang tabaca meusiôn mantong. Dong ôn. 20 ôn, 20 malam baru habéh. Pertanyaan phôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abiya, apakah termasuk ke dalam mati syahid apabila kita meninggal dalam keadaan mencintai dalam diam? Allah. Bere. Cinta terpendam akan kubawa pulang sampai ngon mati lah. Menurut nyang tacinta nyan tho, teuma meunyo tacinta nyan tanyoe manok siam, boh pane syahid. Artinya, geutanyoe tidak mengungkapkan rasa cinta walaupun sangat mendalam. Na ureueng agam galak keu sidroe ureueng inong, tapi hana geupeugah-peugah, geuiem, han geupeugah. Geuneuk lakée, han geujeuet lakée, pakon? Karena hana sapeue na ngon geulakée. Keuneudeuh buet ka keuh gobnyan geuseungab droe geuh, bang watée ka geudeungoe si inong nyan ka imé tunangan igob geusuek dada. Alangkah sangat menderita jiwanya. Ha. Keuneudeuh buet watée bak cinta-cinta nyan, meugeupajoh teuh cinta. Karena ka lheueh geumeujanji dalam jiwa geuh, "Aku akan mencintaimu sampai dengan kematian." Beutôi-beutôi maté ngon cinta. Cinta mati, mati cinta. Dua macam. Nyan teuh cinta mati, dumpeue, tari. Até mati cinta, agak jak boh dalam taho. Man ureueng nyang maté lagée nyan kiban, syahid geubri lé Allah. Pakon? Kita tidak mengungkapkan rasa cinta terhadap makhluk. Nyang beutôi keu soe tacinta model nyan? Keu Allah ngon keu Nabi. Karena Nabi na ureueng tanyong jameun, "Ya Rasulullah, kapan datang kiamat?" Nabi geujaweueb, "Peue nyang ka lheueh droeneuh peusiap untuk trok kiamat?" Geujaweueb lé ureueng nyang geutanyong nyan, "Aku sangat mencintai Allah dan Rasul-Nya." Nabi neukheun, "Kalau kamu mati, kamu akan bahagia." Tapi hana geupeugah nyang cinta sampai mati. Geupeugah cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Nyan, nyan nyang lagak. Bèk hai, peue teuma cinta sampai mati, ya. Ha, nyang ka galak lah, peue bak keuchik cuma geupeugah keulami meulatah. Yang kedua, bagaimana hukum mengambil uang gaji pensiunan, sedangkan ureueng cok nyan hana lé geukeureuja, atau ibi hana peue? Ha? Ureueng pensiun, ibi gaji, gaji pensiun. Kon ata teucu ata ibi, cok ju. Meunyo dit lakée yue tamah. Hana masalah, ai, sabab ata iju hana hareuem nyan. Peue huköm hibah? Hibah bri keu gob hana lakée pulang. Apakah ada hak wali apabila harta sudah dihibah? Hana. Ata gob ka iwakaf, na sidroe ureueng geuwakaf harta keu aneuk, beudôh wali geujak peugah hana lakée idin bak lôn gob, hana rôh droe neumita, peue jak lakée wali bak droe. Peue cap that. Nyang buloe, ureueng buloe, ha? Meunoe, nyan kiban cara kan hibah mandum lôn nyoe kan wali. Meunyo tahibah mandum keu aneuk, yo teubèk icok lé wali, nyan desya teuh. Keupeue hibah mandum, mandum pada ipot lé awak nyan. Idroe keu aneuk inong mandum. Nyan meunyo teukeudi hana kujok mandum keu awak nyoe keu peugah surat, nyan ibuet lé awak nyoe watèe maté kusingoh. Man keupeue neujok mandum, ngon bèk icok lé wali. Ah, jok keu aneuk ataupun peubloe mandum. Watèe kira-kira keuneuk meuninggai, ka meuhi-meuhi karab meuninggai, icah geuh meugeupeubloe droe mandum. Bèk icok lé wali. Man kiban cara geupeuhabéh, geujak bloe aneuk udeueng geupeugah keu keupèe. Mah datang peuhabéh keu meureutôh juta. Tujuan geupeuhabéh bèk icok lé wali, nyan desya. Desya rot plueng daripada hak ureueng laén. Bèk trok lagèe nyan lah. Karena ata nyang icok lé wali nyan seudeukah, na beureukat, tameudoa beugeupakée untuk ibadat. Nyoe ka hebat. Jai that tu. Pertanyaan selanjutnya tentang zakeuet padé, kiban cara tabayeue zakeuet padé bak lawét nyoe, karena nyang koh kon lé sadeueb, ikoh lé meusén. Jadi padinya basah, alhamdulillah mencapai nisab. Terima kasih. Kiban taboh zakeuet, ikoh lé meusén. Lagée kheun meusén nyang keumeunang taboh. Nyang meunan ku, hai meunoe, menurut sukatan lagée nyan aturan zakeuet, ngon peue sukat. Karena itu kan ka lheueh na patokan awai, padub wajéb zakeuet, nam naléh paleng kureueng, nam gunca trok padé berarti keunong hisab. Ka trok hisab, boh zakeuet nam naléh, nam naléh nyan padum kilo? Oh, sekian kilo. Man padé nyang taboh lawét nyoe, ikoh lé meusén, ikoh lé moto, padé basah nyang taboh zakeuet bagi nyang ka tabasah. Ataupun bék ilée taboh, tadée pih jeuet. Nyang ka ikoh lé moto nyan payah kira, bék takira ipajoh lé tulok. Saban droe pun aku deungoe daerah-daerah nyoe lé na inoe hom. Ureuëng pi nibai. Nyan keuh ureuëng peuteungoh padé nyan cok nibai, lawét nyoe padé nibai lom ka icok lé meusén. Jumpung cok. Ka lheueh na ureuëng peuingat-peuingat jameun, kadang nyang gara-gara na salah, tapi nyang meunan, man peue huköm koh padé ngon moto? Putôh lah. Hai, hai, kiban tajaweueb, peue huköm koh padé ngon meusén? Putôh lah. Jeuet. Man zakeuet bagi lagée kheun kilo, karena hana tatukat. Tapi tanyoe kan na pedoman droe teuh. Man basah, menurut nyan. Basah, brat geuhon, le zakeuet. Meunyo ka tadée, phui lom, di zakeuet. Engkah na he-he, that pun na tanyong bak lôn. Abiya peue huköm meu'en chip teugeupap nyoe? Hai, mata peureumeun, ya kata, ya Allah. Dan peue huköm? Cuman geumeu'en keu hiburan. Hana jual beuli, mandua ilham. Desya. Jual beuli chip, hai ma, hai ma ka, tambah hanjeuet tatagun, dah nampak oke. Man pulsa jeuet agak peubloe, na manfaat. Meunyo chip putra manfaat, nyang keumumang. Hai na chip geutanyoe 18 ribèe abéh. Nyang kan lhèe uroe meurumpok woe u rumoh. Nek teumaté, hana teupeue lom. Gadoh ipeukem-peukem di cangguek uroe malam deh. Boh-boh umu desya. Wal asri innal insana lafi khusrin. Membuang kesempatan jatah udép dalam dunia, hana tapakèk keu ibadat desya. Mai lôn kumeu'en keu gura-gura. Hai, udép lam donya nyoe kon geuyue pabéh umu bak meu'en game, bèk ka peubangai-bangai lôn wakah. Mai lôn kurilek siat, kon inan rilek, ipat Quran beuet. Man hanjeuet mantong meu'en siat. Bèk tadukong program gob nyoe. Keunan tapeugah kafé ka meunang, ipeugèt program macam-macam untuk reuloh akidah keunoe. Uroe nyoe meunoe mita permainan lagèe permainan jameun ju. Lagèe ureueng jameun meu'en, sehat na, hiburan na. Dumpeue na. Gampông-gampông göt. Ceuceu rapé gadôh lam gampông. Meu'en budé trieng, bui-bui plueng. Ha, kan, keupeue péng hana le habéh, keupeue nyang that-that marcon. Permainan ureueng jameun sehat-sehat, meu'en kandang. Walaupun até pupa aneuk kandang nyan na nyang kumong ulèe. Tapi hana peue-peue lah, na ubat ngon tu'ôm. Ha, geutu'ôm lé ureueng jameun nyan meu'en nyan sehat, meu'en pipit. Ha, nyan meu'en pipit nyan na faedah. Keupeue meu'en pipit nyan? Untuk didik perasaan. Ngat peka jiwa, yang berbicara telinga, kon babah. Nyan ka lheueh geudidik ngon permainan nyan. Ureueng jameun nyan mak-mak tanyoe, teuh muda-muda geumeu'en si. Nyan ka jeuet sehat geuh uroe nyoe. Ureueng lawét nyoe manyak-manyak keunong peunyakét mak. Na meu'en groe, meu'en sie, meu'en kandang, la aga-aga, meu'en moto keuleupeuek meuria, meu'en budé aneuk jambai, ya. Ya, meu'en budé puanan aneuk teumeureuh. Keu masalah karu ngon ma teuta woe nyang likot. Meu'en pruh teuthèn lidah, tikhan-khan teujeungkai, ék nan teusuet lidah. Meu'en pruh karèn, aneuk bajèe sineuk-neuk putôh. Tapi seunang. Ha, menyenangkan. Na permainan jameun na meu'en moto pun na ni. Meu'en moto keuleupeuek meuria. Game jih pajan. Óh watèe ka hék meu'en, plueng sidroe saho, dari sideh plueng keunoe, dari sinoe plueng keudeh. Mupok, mujungkan that. Nyang ka abéh berarti piléh labang kubah, keu thon peue. Hana rugoe-rugoe. Kan jeuet, keupeue nyang teuka meu'en game? Nyan game laén pulang game chip. Nyan game chip nyan kita mendukung program orang lain. Jeulaih-jeulaih sakét até teuka tameu'en. Pakon han geubi beugöt perlombaan nyan, sakét até, dendam. Pulang ka judi. Tiga-tiga nan dudoe abéh péng. 18 ribèe. Nyan tabloe breueh beudôh ré. Wah, tadi ka rét iplueng, nyan breueh iplueng lam pang Cina. Nyang keujeuet abéh cre ureueng dum lam gampông. Malèe teukeudeh tuléh bak koran ureueng nyan. Ada perempuan menggugat nikah karena suaminya sudah ketularan game chip. Pakon teuma? Geujak gugat cre lakoe, geujak pasak, malèe that peurumoh. Peue sabab? Lé lakoe icue manok keumarom, manok keumarom ma tuan. Hai preh ceh aneuk icue manok teungoh keumarom, jak bloe chip. Desya teungku jeuet keu pancuri. Geutanyoe bak tameudawa-dawa nyan keu leubuet dendam, berbahaya. Keusimpulan jih bagi, bèk. Mita meu'en bagi, mita kujudi hareuem. Mai lôn hana kumeujudi. Kucok chip kupeubloe. Ibi pulsa keu lôn, jih cit. Tabantu gob, man a'ana 'alal maksiat. Tajok chip keu jih, imeu'en chip dari Isya sampai suboh. Isya that, suboh han. Pakon tinggai seumayang? Gara-gara chip tanyoe jok. Desya. Geutanyoe tacok pulsa, tatelepon ureueng, tamita raseuki, pane pulsa, ata tapeulalée gob. Saban cit. Nyoe tanyong-tanyong laju, tapi meu'en chip meu'en laju, na teungoh meu'en nyoe. Dan nyang peue ka peu'en teuka biar teuka geupeugah, geupeugah laju. Ha, tapajoh, ha. Ha, nyoe untuk malam nyoe ka thém nyoe kareh teungoh that. Nyoe nyang leubeh bak nyoe untuk geujaweueb lé beuti malam minggu, insya Allah. Ha, nyoe alhamdulillah nyang ka tatanyong, nyoe meunyo tajaweueb mandum-mandum hana meujan habéh. Ha, kepada adik-adik santriwan dan santriwati, semangatlah dalam belajar. Nah, bèk bosan-bosan, pemuda-pemuda, lakukan kebaikan. Mak Meugang nyoe beuna sie keu adik-adik tanyoe. Tamita lé tanyoe tiba-tiba ju teupeu, oleh nyan tanyoe tabantu-bantu, insya Allah agama Islam akan kembali kuat kalau seandainya umat Islam di dunia saling berbagi kasih sayang dan berbagi harta demi menjaga kehormatan para saudara-saudaranya. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jumlah sedekah nyang ka na malam nyoe untuk pergerakan BMU, 2.269.000 rupiah. Nyang ka na nyoe pat bak jaroe panitia, 2.269.000. Untuk tapeugeunam 2 juta teungoh, lhèe droe teuk sagai peureulèe tamah. Berarti 300.000 teuk. Geutamah keuchik 100, ketua pemuda 100, sekdes 100. Ha, oh, bu imum lah. Oh, bang, baik, bang, bu imum, bu imum, baik. Tamah dua apa 50, dua lapan 50. Tamah lé panitia lah. Na sang 3 juta, yakin lôn na. 800.000 teuk sagai tatamah. Sayang mak, uroe nyoe meukarat gob, singoh meukarat geutanyoe. Hanya ono, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi.